Ben lekker aan het broskotteren. Kufa me suiti jongens sang. Brimo bigestre kan wat obja ma fe yep mikri mi jari tuere. Want misitak misere fe hebi jim so lazy. Dus me witem shide obja man. Estre kan wat tu man e potap de jari. Fe yep de onderhoud dat de jide wa pangi. Of je kies wat complimentje of je kies wat apart soort boei. Dat je haar kan kele jari herde. Toch? Dat je kies wat obja sane besta. Je verstaan? Zo gedaan je kies wat speciaal dressie. Adressie dat je verdwijnt. Gewoon, ik kan go snap tap wat top voor kan tribong. Dat mek je misschien zei dat heb je er. Maar bifje mek de obja dat toeren. Want me weri. Mi de luku van mijn broskotera jari. Van de man de bezig aan media. Min af sora jara bus. Kom soro Eva. Even wat water drinken. Even naar achteren. Dus no vast misschien zeiden de kele mek de obja dat die. Want hij heavy gym. Kijk, ik ben aan het broskotteren. Ja, ik ben lekker aan het broskotteren. Zie, hij heavy gym vreet no vast a 3 hori. Dan kan kring lukwa lotchen de suma wat che mag koteki. Ik kan niet van weggooien, kijk daar. Zie? Dan ga ik weer verder met mijn life. Kom baka even gosdom bakara. Want dat is zo heavy. Maar mijn lobaso is mei maand, ja. September, zomer, zomerlovie. Zomerlovie. Dan moet ik daar gaan zitten. Kijk even hier zitten onder mijn balkon hoor. Ja, mensen, odi. Mevrouw Lorraine, u gaat me betalen. Waarom gaat u mij betalen? U zet een plicht op mij dat ik live moet komen. Dat lokeren mij aan do. Dat lokeren des mas en Monique Mopodjima Holland. Geld verzamelen is actie en ik heb nooit €1 in mijn hand gezien. Precies zo meer dat Holland bij sponsor me. Die best roto tijdens haar staking. Free flow. Dan meer dat om mijn money haal op Jimmy. Nooit wat die bishiwa ko processie. Nooit wat die bishiwa euro dim lusu. Maar meer dat de wabe do free flow. Holy pangal ramal ulmaga de oplichters aan funeren. Dat ku do geld verzamelen is AXA Holland. Lore, je begrijpt me toch? En de andere luisteraars. Zo, je weet het is zaterdag lekker zonnig. Even een beetje dingen drinken van ding. Cognac van de kraan. Even wat cognac drinken van de kraan. Dan ga ik weer door met mijn live. Zo. iBoy Sang. Natuurlijk iBoy Sang. Mensen. Tideme takbojo. Wat tip je baka. Ik heb daar net iets geschreven op mijn tijdlijn. En ik heb het verwoord in een... Ik heb geschreven aan subschrift baka. Igado. Tak winti nego gepaard. Winti gaat niet gepaard met een vergeet van schrijfasaner. In elk geval, winti gaat niet gepaard met grootheid, waanzin of hoogmoedigheid of zoiets heb ik geschreven. Zo, laat ik even beginnen met mijn live. Kom je aan Tori tide satrabakanda. Eenmaal weer mooi, lekker zonnig. Dan ben ik met baardes, maar zij ta foto betruko ta boitiera. Boiti is zo lekker onder de bomen. Zo. Kota kwam pisreka Tori. Sreka. Stoom was maar klaar. Futro objamang. Yo stoom was maar klaar. Futro dumang. Yo sreka was maar klaar. Futron objamang. Dresimang. Bonumang. Of voor karing. Soms ste je bezig. Voor stoom was maar klaar. Tak asmo teki spikrilik van we take jana foto. Bus kondre award dat ne comfort. Tak do jiwas ma spikri. Asansa e comfort wel ina bus kondre. De mo srekai fi tromang fu dresi. Meesala sowe karen ina binnenland. Ma foto de ma tak do koti spikri. Wo puria doro wo koti spikri. Ma ina binnenland ano deso.
dan moet leggen uit. Oteng, te doe je ritueel naar behoren, recht en wet, eer en geweten, is rekken onder apis voor een sweri. Dan, als Samson Sami betaki, dan gaan de geboden ook voor jou tellen. Dan gaan de geboden voor een sweri, sa je batek schrikken naar abasi, dat de geboden dat die ook tellen ook toe je. Maar Sami wat tegen hier aan, te you e proberi dat je juans maar spikri. Je gaat mensen klaarstomen. Toch? Ay manja. Ik heb dat maar pierboor zo manja. Ja, je stomas maar klaar voor tro objama voor tro doemang. Dan is het geen makkelijkheid. Maar wat je ook moet leren binnen ons wintercultuur of geloof, je moet werken aan je karakter. Je moet werken aan je mentaliteiten. Je moet werken aan je gedrag. Je moet werken aan je uitstraling. Je moet werken aan je netheid. Je moet werken aan je gedachten. Al dat soort van positieve dingen. Je moet eraan gaan werken. Je moet niet alleen gaan werken op de chromantie die je hebt gehoord, sa e bar na je tapu. Je moet niet alleen gaan denken taki, je roko, je focus, zo tapa aisa, sa e bar na je tapu. Je focus, je pot, je bribi, zo in a winti sa e bar na je tapu. Maar je no focus op je gedrag, je manier, de wijze van werken. Hoe ga je om? Ga je i barwa chromantie na tapu? Maar je charisma. Te je bigi roko. Je barwa aisa na tapu. Maar je inborst, abiwan pchin so kotaki, zeer negatieve denken naar een ander toe. Je barwan pawinti, je barwan busunki, je barwan alle soort winti we baro tapu. Maar je gedrag voor jaloezie, je gedrag voor bigay naar de ander toe, je gedrag, je mentaliteit, je karakter, taki, chalolo taki, tussen brada langasa. Chalolo taki tussen familie, soet faya tussen manangap ching, soet faya of een Thai familie of een du ogri, dat a winti voor you kan damoro bigi winti, maar if you abat a uitstraling dati, et doe dat na sma, dat you kan chara neng taki, win so de wa kar you in a libi, dat in a winti gelofu apwa neng sa we kar basi, meestal ma et heb trawe kar mi bas flow, maar usap tak mi dat nef, mi ne fe jineng. Mi euroko allerlei stemmen me kwam fout, of misschien dat me kwam misstap, kom ik toe sma, dan ga ik daaruit leren. Maar je moet kijken, de meeste objamans die een bepaalde titel volgens hun aan het dragen zijn en denken dat ze opperhoofd zijn van een ander, of ze denken, ze zien alsof ze de hoogste geest hebben naar een ander toe. Dan ga je zien dat de smadati meestal, dat wat taki mi betaki, winti gaat niet gepaard met arrogantie. Winti-cultuur gaat niet gepaard met grootheid, waanzin. Winti-cultuur gaat gewoon met je karaktereigenschappen. Hoe ga je mensen vormen? Ga je liegen naar de mensen toe? Ga je de mensen voor de gek houden? Terwijl ismatak asma apwa aisa, maar je tegas matak asma apwa kromanti. You know ka ap kromanti, dat je go wasi aisa watra. You know ka ap aisa, dat je go was stap stellatie. You know ka abi bijvoorbeeld leba, dat je go was ingi. Je verstaan? Dus uno kan temi tak apuku da fesi, da abonumang abi a model tak o was apuku ga baka, do pot inga fesi. Mine briba sandati, na wa denki de mij potu tak de was ingi ga fesi. Of de was dat ka baka, ane besta. Ala san de na fesi. Na digado shi, na den boom konfo sa wan kiss you, kon shitaki a fiti taka aisa fu you den a fesi. A fiti tak a puku fu you den a fesi. A fiti tak na kromati fu you den a fesi. A fiti tak na ingi den a you fesi. Da say mus do. Te you no aba sabi fu sreka a ingi dati. Da sayum do. De neko was next gabaka. Inego was next ka fesi sa anof you. Reden waarom? Dat want taki a wroko sa you teki. Fudu, je hebt er geen kennis van. You know aba kennis dati. Dat wil zeggen, you saptak in a puzzel boek in sa igo.
Dan ga je puzzels hebben waarin je eigenlijk een beetje gaat moeten spelen. Dat je poti wat rondje, in elkaar pot wat rondje, per een vakantide. If een massa ontwerp in puzzel, tak in een puzzel hokje die zie, moet je een ruiten zetten. Een driehoek zetten. Kan je het niet gaan afzagen. En dan ga je nu een balk zetten, een rechte balk. Het klopt niet. Dat wil zeggen, het stukje. Voor schrikken aan obja dat je hebt het niet. Dat te je no abeng, dat inom sheng. Voor tegen asma, tak a wroko dat die anof mi. Je no moet vrede voor tegen asma taki a pis dat die mino sabeng. Maar wat zie je meestal gebeuren? Wat zie je meestal gebeuren? Men komt soms naar jou. Kan de jushitak aboy edule kwa meisje. Na aisa meestal weshi. Maar anog so aisa eda fesi. So lees na wa uma cabra. Dat sa im do. Dat if you no saba pisi dati. De no kan go was dat ga baka. De pot aisa ka fesi. Of de pot chromantica baka. Dat wat tak yo onstabiliseer. A gearbox voor asma. Je onstabiliseer a computerbox voor asma. Je onstabiliseer asma in kra. Dat wil zeggen, je gaat puzzelwerk gaan doen. Als je bendsmonteur bent en je weet niks van dieselmonteur om een DAF te repareren of een Toyota te repareren. Als je fixemaker bent, fixereparateur bent, kan je geen werk van een motorfix op je nemen. Maar weet je wat er meestal gebeurt? En dat ben ik mitaki in een slogan, mitaki, winti of cultuur. Want sansa ino sabi ino machine. Je moet gewoon werken wat jou toebehoort, wat jou toepast. En daarom heb ik tegen deze mataki, te wotak abra winti, dat je karwas ma basi, je karwas ma, omdat we leema schreef na wan basi. Wansma sa e gispantori na wan basi. Wansma sa e fromu famiri ook toe na wan basi. Wansma sa e chaprati of lolotaki e meki trapwiri. Wansma sa e onstabiliseer wansma sa e horisma in indruk. Tegenzin dat wat taki apisidati naar je eigen karakter, naar je eigen denkwijze van negativiteit. En mi eltantake altijd, mi saptak boose man, o tegen mi, maar mota opogrond tapu ai. Zij de mo doen, tire of tamara te mino demoro, mino miere tak mipchi e bribi tak ines 3. Dat unom hordes manaspotu, des masabitaki 1 en 1 is 2. Dat if nono de we begin leerdesma in a winti geloof, we kordesma in a winti bribi, dat 1 en 1 3 is, dan gaat onze winti geloof een kikaboe gaan worden. Zoals het nu al aan het uitbreiden is om een kikaboe te worden. Dan wat moeten we zijn? Dan ga je toch mensen hebben die niet alleen maar over chromatie gaan komen praten. Als je ziet dat bepaalde mensen programma's maken en ze zijn alleen maar met opschepperij bezig. Alleen maar over geweldige dingen praten. U mag weten dat zo iemand veel vijanden heeft. Zo iemand is eigenlijk paniek aan het zaaien. Zo iemand is eigenlijk het winti-geloof eigenlijk afschrikkend te maken dat, als ik een chromantie heb, ben ik een geweldige man, dan mag ik ruzie zoeken. Als ik chibri op jou was, baat of doe, dan voel ik me anders. Als ik zo'n winti op me heb, dan mag ik mensen domineren. En je moet goed kijken, vele mensen die zichzelf als winti-priesters zien, bepaalde van ze. Je moet kijken wat ze aan het doen zijn. Alleen maar het negatieve van ons winti geloof te introduceren. Zo ze introduceren zo'n geweldigheid voor winti. Tak tena puku barko meisje nogo. Apuku na so e kapju. Te apuku e goin fire. En lop makane sting. Te wan kromati barkong. En op chimboy. En dat met me loop fabigi stima e denki. Want winti moest e barheer die mensen. Ons winti geloof is aan het afdwalen. Doordien je bepaalde mensen hebben met een kwaai geest in zich. Isap omesma is je schrijf like winti priester. Isap omesma is je schrijf like winti topper. Isap omen bonuma op je maar bepaalde ding. De bezig lange opschepperij. Te wan Sara las watra. Atantaka las watra. Te wan krabu las watra. You en moju kom you wan tori. Te bepaalde sma. Tek a winti voeding. Die gado benji ding. Door grootheid waanzin,
door arrogantie, door vierde schreef moro trouwang, bige shide schreef dat je een bijzonder moro anormaal libisma, dat je bige shide schreef de kwam basi, de bige schreef de schreef de kwam priester, de bige schreef de schreef de kwam konu. Dat wat denk je dat zulke mensen doen? Dan worden ze winti vroom en gek. Dat zou je denken des maar dat ik doe, dat de bige shide schreef dat ik ben een topper. Ik kan maken en breken. Maar wat ik altijd heb gezegd, kon manga doma be harwan te doma kon koni, kon ma ati altijd opbrong. Dat te you dat a kon man bige haat you. Omdat a kon man sabe denkt dat a koni, e verdraai a winti geloof. E verdraai a winti geloof, go in een model in een voordeel, dat unulek bribi man, unulek winti bribisma, dat we denken dat je a pukuf you no ap waarde. Omdat a man pego sreka, a bigi moro you, ala winti say kon sreka na you na basif ala winti. Wa inwa bobo yenwa, ala man abe egi obia, ala man abe egi krachti, ala man abe egi power sagado jeng. No wa obia ne basi wan trawang. No wan basi no de fu basi wan trawang. Tede ma ik gebruik een woord voor wan basi fu obia. Dat ma ik gebruik uit respect. Maar je hebt mensen die het niet verstaan en ze nemen het persoonlijk. Want als je alleen maar over gewelddadigheden kan praten. Als ik eigenlijk naar namen moet zoeken. Dat de wonderen die ik al heb gedaan. Van mensen die niet konden lopen. Mensen die niet konden zien. Al dat soort dingen heb ik gedaan. Ik ben me net op schepperij bezig. De mensen die bij mij kwamen of komen weten wie ik ben. Dat mina was spa ede man. Maar sana aspa ede mi. Aspa ede voor mi. Na sorry taki. A peti in zij bende. Je moet nu eruit. A famir ma kunu sabe kirunu. Anobe makkelijk. Wok moponuna ini. En minoko lafu. Te du takru wroko. Te du bakru wroko. Kirfo du takru obia wroko. Fusma. If je piritifi. A bakru onaki trowe. If je go du roka. Yorka wroko. Je piritifi. A yorka obroko yu mars. En dat mek im lukutaki. Wa losma edu bonu wroko. Bakru wroko. A bakru opa bonu ma stampu na kagrong. A bakru e kisa obiama e skopeng. Solisa bakru e fo ala de wroko ma san dape. Omdat na san samshi. Soli bepaalde obiama e play pour takru san tapusma. E fadanga go. Omdat die a wroko dat no de weggelegd you. If you na wa man fu taki. Dat je ook toe naar een bassie. If you nou een man voor lei, je ook toe naar een bassie. If you nou een man voor misleiders, maar je ook toe naar een bassie. Het woord bassie eigenlijk, tegen mij tak abra een woord bassie. Dat de man nog overal speciale sma. Nou een algemene woord. Dat wat je bent, je hebt een hoge geest, je staat hoog boven alles. Maar wat man sa elas naar een bassie toe. Wat man sa eigenlijk lek van mevrouw Simon Zappe naar een bassie voor kondre. Maar Ibrahim dape na wan basi fu wan kondre. Maar a basi fu a president en wan kulturu basi. Na wan politiek basi. Sa e dele lakens uit. Sa e luku sa akaduji e kondre. Tewe tak abra wan hoge priester. Wan paus na wan basi toe. Na bigi basi fu erka. Na bigi basi fu wan pandit. De maar dat ze zijn ook een basi in het stukje van het cultureel werk die zij doen in hun tempel. Zo heb je het ook in het obia werk dat je een basi bent. Maar wat doen bepaalde mensen? Ze maken misbruik van hun titels door een naam die ze niet eens hebben verdiend. En het moment dat je bezig bent met wintig geloof en je loopt naast je schoenen en men heeft jou door dat je meestal met misleidende zaken bezig bent, dan ga je meestal mensen om je heen zoeken om eigenlijk bepaalde mensen aan doen zonde in Libië, vooral in een wintig geloof, dat je zoekt eigenlijk om weer vrede te maken met mensen. Dan lijkt die op een maasang, je bent de Sudati. Of je bent in een jungle feti. Je bent de bepaalde sanida. Je kier omensma. Je skopusma kiri. Je bent een ouro rover. Je bent een ouro voerman. Je bent een ouro murder. Je bent een ouro zakroller. Alle dat soort model dat die. Dat je weet op een bepaalde leeftijd. Dat we vergeten dat je zou doen in het verleden. Dat zou we doen. Dat alles wat jullie krom hebben gedaan in jullie verleden. Zoeken jullie nu rust bij de mensen.
Anderen willen geld uitgeven. Anderen willen geld delen voor mensen. Anderen willen zogenaamd opkomen om arme mensen. Dat wat ik ason doen aan kunu, sa de doen aan sma. Dat sa iedereen de doen, dat de probeer voor zoeken eigenlijk wat verlichting naar de sma. Omdat ze weten dat ze bij de Almachtige daarboven, ze zijn afgeschreven, ze zijn afgekeurd. Omdat Tegeri in praxeer tamara. Maar dat hebben vele van ze niet gedaan. En daarom ik im lukutaki, soms sesma eko suku yepi. Na wa obiamang. Sa e denki kring komitisma. Ano fast kaka, ano fast krooi, ano fast wisi nooit. Maar a protecten schrevi voor een negatieve sambe wan committing. Dat soms dat je shitaki asma be gona wan pressie, pe eigenlijk abere bla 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 bla. En wat blijkt later? Doordien a titel voor big thing e vrij na bepaalde objama de ede, dat sa iedereen de doet. Dat je probeert voor eigenlijk, men houdt het winti geloof eigenlijk om mensen bang te maken. Men gebruikt het winti geloof niet meer om aantrekkelijk te maken. Men leert vooral de jonge mensen, ze delen een bepaalde obja, o jiden boy werd pretty, o jiden boy dat hij te winti bar hidi, dat ben je geweldig. Ik zeg het altijd, daar winti bar nam tapu mi begin bouw. Daar wint die bar nam tapu, mi gebruik mi versta. Omdat we wint in een bar kon, na zo gewelddadigheden, we wint in een bar ook toen na verstand. Dat daar wint die bar na verstand, dat wint dat jos dong, dat wint ook communiceren na een taki. Lukuno, je roko tranga, bij one pick-up. In plaats i bij one Benz, bij one pick-up. Dat te aba pick-up, dat is op taki yo hustle nanging, dat yo fenwanya ala day. Lukuno, je roko jisma. De via wan kon inge bare tapu, da inge o chak o komeki communiceer. Opo wa wenkri. Yaba roko winti, wan mino sap o langa momatang, o langa awinto ta roko nanga yu. Ino sap fa ongolo kukande. Ma if je libi fu bonu roko wang. Je libi fu bonu roko na lekte bepaaldes mago suku yepi. Do yere taka obiama abaso tegas mataki esinanga go. If you no koyo simply. If you no koyo go dede. En na wan sansa me make me. Te bepaalde smakong. Sabe de na bepaalde pressie. Da bonu ma bedreig den sma. Taki if you no konta mara kon dwing. Yo simply. Yo sribi. I dey no kiss you. Nee. Isap sem do. If you atikring. Yo begi jasma. Yo begi libijeng. Yo begi libijeng taki. Horispang. Misa begi ji tade doro. Ifenap chin soutu. Ugo dwasani. Maar moment sa yo begin bedreig asma. Tak if ino konta mara. Yo go dede. Ano wan bonumang. Ano wan dumang. Ano wan obiamang. Na wan sukupakimang. En dat mek wa lof dem e double. Dat mek wa lof de a bijna 1000 meet. Dat mek dem aan bepaald of dem a ete kane wan lees voor jago mit tamunder. Is dat hoe zei de? Omdat hij ama moest praten. En zolang je tek a winti geloof. Ik denk dat ik we domineers ma. Ik denk dat kon manga doma behar wan te. En daarom mek ik temiko live. Als ik niks te zeggen heb. Als ik 1000 woorden uit mijn mond heb gehaald. En niemand heeft niet eens iets daaruit kunnen verstaan. Dan ga ik een maand overslaan. Maar ik ga de media niet nemen. Of mijn telefoon te nemen. Om mensen elke dag te storen. Met onzinnige dingen. Onzinnige praatjes. Onzinnige eigenlijk. Mens geeft bepaalde programma's. En je kan niks daaruit leren. Je moet kijken. Bepaalde mensen die bezig zijn. Met het winti geloof of winti praatjes. Het lijkt meer op een soort bokswedstrijd. Het lijkt zo op een strijd. Het lijkt alsof een winti strijd is in Suriname. Toch? De ene is geweldiger dan de andere. De andere praat alleen maar hoe geweldig oma was. De andere praat alleen taki. De beste winti heb ik. Op de andere ziet zichzelf als een koning. En zegt dat die van langs de weg een landje is. Ja, ik praat niet over dat soort dingen. Ik probeer mensen ogen te openen. Ik probeer mijn winti geloof aantrekkelijk te maken. En daarom zeg ik,
Teyu tak yo teki spikri of tek yo idber tak obje bare tapu. De nom roko so tapa obja sei barne tapu. Im roko tap you maniri. Im roko tap you karakter. Im roko tap you eerlijkheid. Im roko tap afas fa yo roko di asma. E visitak yo duwa roko asma winti bigimori. Inogo pot eksi ine prapi of da yo sukuf tayeng of yo queensan in asma ai of yo queensan in asma yesi of yo taisan asma sting fu horasma in wa yokro. Dat want taki you neng bigimoro you daden. En je hebt mensen die een schone naam hebben in het oog van de wereld van mensen, maar hun daden is 0,0. Hun denken is een open graf. Wisten jullie dat niet? En daarom itegi taki kotokoiboy anga dompo. Nou aan sansare me taki kotokoiboy want taki yunap chimboy. Dompo wan taki yuna wan bigi man. Ma sade mano sabi na kotokoi etron dompo. Ma wan kotokoi netron dompo zomaar if you no hori na a regel su akurturu. Wan kotokoi netron dompo zomaar if je denkt taki jongen omdat je na kotokoi boy dan ga je eerst negatieve dingen doen. En daarom ik luku taki wa lomang bar winti. Wa lomang bar obja vooral in Suriname. Trawaga president. Trawa presenteerde taki a winti san barja na dato krin saramakaliba. A winti san barja na diso sreka Suriname. Na diso sreka Kauna. A diso sreka. Goba kawayari. A eerste san sama obigedu. Bigay. A tweede san sama obigedu. Bige mesleisma. A vierde san sama obigedu. Temete konda peko wasade man. De man oma horde klauwfitters in de anu. Te umasma ko wasade man, trama etro basi, fe lul mei te umasma te smakondape. Trama e kare sref basi, fu te smako wasade oso de details ma ora de campu. Trama e kare sref ala so titel in a winti gelo, fu du ogri nangasma. Trama etro obia man, omdat novos ama ogwa umasma in libi. Voordien ama no be gwent ap uma. Voordien ama en te yu geboren nanga wan negatieve geest. Da yu tak yo teki spikri. Maar you no prati nanga asan san jojo you. Nanga atakru yeye sa abra kontap you. Atakru mocho yeye. Atakru sil sa be du ogri in het verleden. Sa abra in asan bere voor you. Omdat hij te bijvoorbeeld koni e bar tap a bere disi. A kon obia de tap a familie disi. Bijvoorbeeld stong. Sto obia e bar tap a bere disi. Maar a pasabe abi sto obia. Toch? A pasa be abisto obia. Be apo a kwardade geest ining. Dat wat ik in een familie disi. Pesto obia e bari. Dat ik kan saptaki da au yo shelek winti. Maar winti so lesi. Sa we gebruik. So lees ano winti e barta pusma. Maar nou een vloek e barta bepaalde sma. Ze kunnen hun klauwfitters niet in hun handen in hun zakken houden. Ze kunnen niet stoppen met ruzie zoeken naar een andere. Ze kunnen, en if you nou een bassi bijvoorbeeld in een winti geloof. Volgens van de bigi wa abaleri. Dat zou je moest doen. Dat je non probeert voor praat familie. If you apwa nesi als het ware like objaman, dat je non probeert is zoet fire. En daarom ik luku in een winti geloof, tegen bepaalde objaman, en wakanga 100 lijf wacht, omdat de aboter tap de kop. En te wa lof de abi boter tap de kop, dat zou iedereen dit doen. Dat je moet stomen man klaar, voor kan bieden wat oorlog naar jou. Het is geen persoonlijk ding mensen, na Tori Weji. Dus verstaan jullie maar niet anders. Er is niks gebeurd. Dat ik dus moet denken dat was Sanifsa. No, er is niks gebeurd. Met doepje information. Van im waka. Wa winti. Te u e kariusref dumang. Te u e kariusref objamang. Da eerste dan sa im rokone tabu na uw karakter. Uw mentaliteit. Allemaal sabi. Tak e mi kon bari. Tak mevrouw. A wateri sa je was im lukuna son opo. If mi komi tegen toelees dat ik luku na so opo. Idraai bakka heet je wegjagen. Heet je bokken. Waarom? Ik wil niet dat je morgen gaat vertellen dat je hier bent gekomen en ik heb een puinhoop van je gemaakt. Ik wil het niet hebben. Ik wil niet dat mensen moeten komen bij mij dat hier tak mi tai obja. Tak obja mi doa ogri na you voor je obja no maar de vrij. Ik wil het niet hebben. Begrijp je? Dan make de mataki september mensen. Pura jacket wat het is warm.
Kom zit a priet truif meer. Kom zit a truitje. En dat dadelijk iemand aan ego. So, mi no push ta ka trui priti. Ah, cross no prit bigi. Une prite bigi godoro. Maar broek is ook gescheurd. Ai, bij Jezus Christus. Dus, als winti begeleider, als winti persoon of bonumang, moet je gewoon tussen mensen kunnen bewegen. Winti gaat niet gepaard met biggie ting. Winti gaat niet gepaard met play echte man. Winti gaat niet gepaard om neer te kijken naar een ander. Winti geloof gaat niet gepaard om mensen te breken die moeite maken die het niet beter weten. Als je winti begeleider wil zijn en je hebt iets ontdekt van de mensen die je moet rectificeren, wins van ogo krong, wins van au hati solisi, want if you na objaman, you have one jarusu mentaliteit in you, en te you know was prati na a jarusu sabe barta papa stong, dan una na objak papa stong e bar ne tapu. Maar soms mi takengba we kare objaman na wan kunu, omdat te you do wan pisikaba, da asane jers kromanti, da asane jers aisa, asane jers apuku, mano apuku, takru seifu obia na kunu, takru seifu fu pa winti, takru seifu winti na kunu, na takru, takru tan takru, takru ano bung, yabi bung nanga ogri, en wasan sa ogri, en you tan dina ogri, en you tan a ogri, lek bung, geloof me, sa you odu, yo proberen fu, de matak men gaat proberen om zielen te winnen. Als objaman, als bribiman, ga je proberen om zielen te winnen. Toch? Maar het moment dat je bezig bent, toch? En je hebt bijvoorbeeld, je hebt als aangeraakt, nou, like van mijn brada Jeff singing. Te kunkun fasa se planga, e jers kedre. Maar na kunkun tan kunkun. En wat lo objaman vooral, sa ishe stelde aan, kunkun dade anu, dat te kunkun dade anu, dat de hoorkracht dat kunkun kan kayu anu toe. Maar jullie objaman, te you bribi in a winti geloof. Nooit no proberen voor fasis. Omdat a misleiding, ik kon na you passie. A beproeven ik kon na you passie lek objaman. Maar geloof me, wins jou raak tapasma, maar nooit no wins ogrigen. Wins uno op een mening verschil als mane komoro na you, als man wango take leisa wan abra you, nooit no wins dedejeng. Omdat die one day e ai o opo da o kombaka, da esrefo konji sorry. En na wan samileri, bepaalde mensen hadden negatief te vertellen over me. Morgen, meneer Flower, is goed er. Mitak go leer ondro feni de kong. Glad mek de ma apwan singi e singi. Go waka nanga go libi en no asrefi. En daarom soms im jides ma a ruimte. Toch? Mek den go waka suku go lontu. Dat do shitaki ini wa mana manfeng. Wins you apwan pchi ingi. Wins you apwan pchi kromanti. Wins you apwan pchi apuku. Apuku ta apuku. Ingi ta ingi. Aisa ta aisa, cabra ta cabra. Oteng you e kariu schrijf wan bigi winti priester. Te you na bijai. Je kariu schrijf wan bigi winti priester. Te you na bi takru maniri. Te you na bi wisi. Te you ne streka bepaalde takru na lolo taki tussen familie. Fu broko familie. Da you e kariu schrijf wan bigi man. Maar you no kan kariu schrijf wan bigi man of bigi uma in a winti geloof. Maar you bo fati na bigai. You bo fati na jarusu. You bo fati na takru. You bo fati na klets ala umasma. You bo fati na taif smata pikampu. You bo fati na du ogri nangasma. You bo fati na fireman nengre. Na disma wet preti. Na sun leer desma don sani. I verstaan? En daarom wan malek mi fam de jaso. Nooit mogen tak abra fa mogen verteer abra mi grandma. Alas masap suma bede mi grandma. Mi grandma bede mayet koling. Amen kedam. Mi opa bede pa koling. U verstaan? Mi opa en pa naf onoribo. U verstaan? Mi opa en pa ma naf jaso. Mi pa naf buskondre. Mi ma no te kwa foto ma make me.
A rutu pe mi mamek mina wan pisi fu samaka. U verstaan? En wa lobrada seitan ja so ook tapara. Moksi nga matawai of saramakaners. Dan mek ishitaki a pisi fu a winti kromanti sani a laija sapara. Mano tak sma ne wa boygi fu srekade winti. Ma sma bigi vrede di sma. Daarom ik im lukutak je bepaalde sma, young boy, amei wakana strati, amei kolou, omdat zij de gepsades bij las hoop in haar winti. Zij de omdat de rotte appels doorgaan. De rotte appels gaan door om leugens te verkondigen aan de mensen. De rotte appels gaan door om zichzelf te zien als de koning der koningen. De rotte appels gaan door om te denken dat ze de beste bonumang zijn in Suriname. De rotte appels gaan door om zand in mensen ogen te strooien. Begrijp je? En dat is een stukje, daarom is ons mooie winti geloof aan het weggleden of aan het afgleden. Dankzij de negativisten. Sa Abidjan Rusu. En tede doe ogri wan tijdje. Tede ben jong. De doe ogri vanaf dep ching. Lek obiama winti bara bepaalde man tapu. De bige doe ogri vanaf dep ching. Telek de kontron bigi man. Dat de realiseert taki of de denki tak boy. Sang boy. Werkelijk jong. Mino dubung. Maar te you apa relatie langa satan lobby wang. Te you abiwa relatie langa satan. You abiwa verkeren langa satan lobby wang. Satan na you lobby wang. Satan is jouw vrouw. Satan is jouw man. Ja, je bent mi gado lobby wang. Ta yo shitaki. Wis iwa long. Ibe wera troliga jaji di dibri. Ibe wera troliga ba. You na bachelor. You na bachelor in takru. Je na bachelor in takru. Je na ingenieur in negativiteit. Toch? Je na topdirecteur. Toch? In negativiteit. Omdat lobbywang je trouw na adi dibri. En te je trouw na adi dibri. De op je bonu kampu. If de no vrij waard you. En ja bi bepaalde objamang. De shen suku roko. De no de mi roko. De shen. Fuchade edego pot na wan transma fu yep de uitas. Maar bepaalde san trok kunu kaba. Inom go poti anu. Tensi wan smap wan negatieve inborst. In grond tapu. Ai lei. Ai kriye lolo taki in familie. Familie e kriye lei commit you. Lek familie abe in mi egi familie. I kan do say wani. A big guy. Te you geboren na nga bigay. Te you geboren na nga takru in bors. Je hebt de iets van negativiteit zei barnei tapu. Na wa obia ekishu, maar na wa negatief obia. Wa negatief kromanti, wa negatief pawinti, wa negatief leba. Omdat a negatief elip in you. Omdat die a obia barnei tapu, you bribi in a takru seva obia. Dat te do ogri wan pisi, i do ogri wan pisanga famiri, i tai obia, i tuba dry skote suki, i gabum chimesha, smakong, i do ogranga dis, i do ogranga dati. You know ma lomoro. Dat wan taki en if so asma mekip ching, in kotaki, asma abiwang obia, mana obia mang, of amana dumang. En yabi bepaalde dusma, de por bepaalde famiri. Bijvoorbeeld, if mi go nodig na wa poli. Dakotaki, de mensen zijn daar. De mensen zijn daar, dat je reden nog. Kindje Santoki. Die kan hier polo luku. Na, ka omu vadas badis kakodre. If you go itaki, kindje Santoki no lude. Kotaki igo da je juffrouw Santoki. Do af de terwijl, ana vrouw do asali. If you go here. Kindje Santoki of kindje Jogi. Dat ik na keer ze voerde. Feestje. Hoe hoor hoe groeien maar ze te gro. I verstaan. Na sa you do in a familie. Isap sabe takita. Sa you do in a familie. Dat wat ik ipora familie. En zo ja bi bepaalde familie. Ja bi bonumang in a igro tapu. Sa pora familie neef ding. If ik ga bepaalde president hier nee dat hij despegos zo tapa pen voor de stoer. Rida waarom? Die gada nee dat no mooi. Isap sabe takita. Terwijl ik voor hier wanneer ja die Simons. Ja man respect is man. Hier familie Bouters. Ja man. Akelbe right. Maar if je tak loro een keertje jogi.
Direct baby denk dat ik uchi bride gro papier fulu. Of ik go nee taki wa bepaalde minister na be da abob. If ik karale dati. Direct yo bari dat if i blasi strefi agrofie gawa stichte direct. Je mensen, ik denk dat ik moet stoppen. Dus, met jou heb laftori ook erbij. Maar sabi, mijn programma is altijd luchtig, toch? Luchtige programma. Ook a deep cheese, kulturu tori, maar uma lafup cheese, toch? Is dat sabi takita. Dus, kohora sani, toch tapa kulturu. Te you no boygi, te you apa negatieve denki. Toch? Maar je doet kulturu, je doet bonu. Je hebt de negatieve inborst, geloof me. Alles wat je gaat doen naar een ander toe gaat negatief zijn. Omdat apisi takru dati je trook bananga aan negativiteit sa edb in you. Je apwan takru kromant, je apwan takru, je apwan dit wan aisa wan fodu. Fu mesleisma en you know was prati fu apisi dati brada. You kan taksa you wani. Wat fout is fout. Daarom te you e forum wasma san de ina kulturu. No bige hebas, no bige lerasma. Taka winti se bare tapus ouro ne gone sting. Ma lere ook to tak efino wakana reti pasi. Tedo te skoutu suti mars au go. Ino go teigas mataki yu apwan jebri fu Bermuda driehoek. Ma I denk tak di yaba jebri yogo roof. Yogo du ogri of da yo jasma wan takru boy fa weri ma asmano ap leti da denk taki na wan tof winte baram tapu mi kan go in wan goudsmit mi kan grap wan musha keti mi kan broko go in asma oso lek fale me broko in desma oso gevaarlijk no de jana para I verstaan da yo wakananga adenki taki wa winte bare tapu mana wan fur kromanti wan fur bakru wan kromanti srefe furu ingi srefe furu ala so de winti omdat hij te ayeye e bar na you tapu. Maar you want din atakru se a obia. Dan natuurlijk yo do ogri na smaya. I verstaan? En tide of tamara dat yo wakananga denki taki chimbiji me na leti. Yo wakanga denki taki kiswan bigi winte tapu me na leti dat yo wa play gangster gisma, yo wango sukutrobi gisma dat de kap you mars. Dat je ziet dat door kapi anu trowe na heer boy se weri. Reden waarom? Omdat je na bileti obia no tap you o tap wa lazy o tap to lazy maar je godoro na een negatieve handeling voor a basi pe you go sreka a uma basi a ma basi pe you go sreka maar e leer you ogri o washanga pus obia fu te go inasma oso asma desma esribi je brika go inasma oso de mo set bepaalde objaji ti waka konta pas majari asma ne shiu da yo voordeel 1 yo fura eerste sma yo fura tweede sma a derde wano kisi a vierde wano kisi ma o kri watra aine tapu de yere idere plotseling wagi naki trowe go in wan gotro toch I verstaan dus mek u leri uit akurturu. Winti geloof is niet alleen maar praten over romantisch en aisa en fodu. Amoro bigi streka, sa you kan streka wasma, tadanga winti. Im lering fu ap respecti, nanga principe, discipline, te otro dumang, te otro obiamang, te do puri. Je moet eerst werken aan je karaktereigenschappen, je positief denken. Je gaat eerst kennis met je positieve geest moeten maken. Dan pas kan je zeggen dat je een volwaardige bassie bent. Maar niet als mensen bij jou komen baden. Dan heb je een inborst van negativiteit. En als je later hebt ontdekt dat je negatief bent ingesteld. En je probeert mensen eigenlijk zogenaamd voor te houden. Dat die ene meneer, die andere mevrouw eigenlijk negatief is ingesteld. Vroeg of laat gaat men weten wie je bent. En dan gaan mensen geen respect meer van je hebben. Zoals mensen geen respect meer hebben voor Santoki. Hij heeft het zelf gezocht. Zo heb je ook bepaalde obia mangs, obia brada, obia sa. San doe de semhandeling. Maar in een negativiteit voor een winti geloof. Dat is mane shidemoro. Dat iniwansma. Te jere wan bonu mij kon klagen. Ik kot odo herdei. Sane wipeneti. Te jere wan bonu ma eko taktori. So lees de alasma eji schuld. Teju wan bonumang e draai kot odopoku herde sane wipeng. Teju wan bonumang e kontaki sma eja rusunen tapu herde of sma e sensanje herde. Na de sansa bendu
Ayuru dat die ebabi 7 vette jaren, 7 magere jaren. Wat moet je doen als je die 7 vette jaren hebt? Je moet investeren in kennis. Het grootste investeren wat je moet doen als mens is investeren in je kennis. Begrijp je? En investeren in positiviteit. Dat de wipisa onak you, dat je doet vinger aanwijzingen. Maar daarom ik de bigisma take altijd. Te Jerry, praxeer Tamara. Te shidaki bige ka inis ibige kaneshting lek bonumang. Ibige waka ibige malengri. Je bige shitaki chimbo yo bige foi. Of yo shitaki bijvoorbeeld. Yo shitaki ala de sanf yo bige vernietig. Yo bige straks man op respect moro. Dat a film in madraitoro. Tak di you gado jia winti. Da obia bar konei tapu. Gado no jia obia fu you domineer famiri. Gado no jia obia fi play basidisma. Gado no jia obia fu ideng taki domineersma. Gado no jia obia fu denk taki horsma in wa machti. Fu takru. Gado no jiwa obia fu you denk tak je broko relatie. Je taisma, je set team passi, je wins ogrigisma. Gado no bejia obia dati. Dat te you ben go in busi. Je sluipen go bakabong. Je chibri boy fusma. Je doe bepaalde ograngasma. Sako suku yepi na you. Dat tide of tamara te bige brak. Tide of tamara te bige strepi gole kwa wagis do wagi. Wan dagusa wagi naki. Of yo bige wakana strati bige nyam papira. Of yo wakana strati da yo bige shitaki etak wartal. Da inom taki nasma wish you. Goes around comes around. En te ayuru fu jayadoro. You know malonjeng. Te ayuru fu karma nak you. Dat mek me ji ala de obia brada. Vooral de young boy nanga de young upching. Sa winti broku ede sa winti barko tapu. Uno meki obia. Free nou ede. Fu denk tak wo fu we luku neer tap trawang. U verstaan? Mi anamoro bumang. Ma apchi kennis sam abi omdat mi sabi taki. Ogri. Altijd tranga. Maar if you tant op a passie, you no dwal af. You komt tot de ontdekking. Dat ben mi taki. Wisi ne kirisma. Isap sa wisi edwangay. Wisi. Toch? Tesma wish you. Tesma ekar you ning. Da isap ote a wiso kir you. Te you ne bribi in. Te you ne bribi sani. Te you ne bribi tak ne egi brada. Te no bribi tak ne egi sa. Te no bribi tak ne egi buurman, i buurvrouw, i neef, i neef, i tante. Da o kir you ya. Te you ne bribi. Maar zolang you etant op a reti passi. Altijd wa yepi oko mit you. Wins debe wish you. Debe potsan in you nyang. Wins debe sukuf tai. Wins debe potsan tap team passi. Wins debe potsan tap ba ukuf republiek. Bijvoorbeeld. Wins debe go pai team passi di flow. Sma oshi you. Deno man. En daarom ik mi tegi tak te wiki manteng. Tak gado grantangi. Tak nanga apresi peye tang. Inaf di winti pre herde. Inaf trowe nya herde. So langa you sabi taki a natuur. A bro wiri ya respecti jeng. Je bribi ina onzichtbare. Je bribi ina nana. Je bribi in a pisi positiviteit. Fu winti. Dat je shita gado altijd ook nap di you. Tide yo feel swaki. Tide yo feel tak dede eka you passi. Mano las bribi. Di dibri nanga gado altijd di one stri. Maar zolang je ziet dat je veel swaki, memre aboskopu altijd voor Job. Praxeer apisi voor Job altijd. Dat je ziet dat gado ook knap je. Maar je nog kon proberen ook te ekonawa objaman. Dat je kon denken dat je kon horen. Maar terwijl na je probleem je abi. Want je abis maar zei kon kot luku. De saptak de no konfi yep ding. Maar de denk dat de te kik. Ala des maar dat meisje jaso. Maar me luku ding. Mi taki efu denk dat we kon te kwa loopje. Afu te ka loopje. Je probleem ano mi probleem. Ik zou jouw probleem maken tot mijn probleem. Om moeite voor jou te maken. Maar als je negatief bent ingesteld. Ik kan lontu soort bonu kampi wani. Ik kan absoluut bigi winti wani. Ik kan ba beste obja. Ik kan ba beste kromanti. A beste aisa. A beste apuku. A beste kosama. A kabra. Maar if you negatieve inborst. If you de negatief ingesteld. Als mens. Geloof me. Kerkie no yep you. Obja no yep you. Kulturu no yep you. Winti no yep you. Omdat die te you de wa rots. Voor negativiteit. Yo tawa rots voor tego. Mi barodi, tot de volgende keer. Odi, odi.